Esaki tambe ta un inisiativa ku a sali for di Minister Cijntje, medio, kaminda ku na e momento ku nos a mira ku preisnan di kombustibel ta subiendo drástikamente, Minister na su turno a yama diferente partidonan huntu anto pa nos a por a traha yega na solushonnan pa wak kon pa mitigá e subida di preis. E promé stap tabata ta ku via di Minister di Ekonomia, Minister Finanzas a pone hendenan huntu i einan a bini un rebaho di e parti di OB ku accijns. Esei tabata e promé stap, pero nos no a sinta ketu, anto einan den e kuadro aki dos kompanianan, Curoil i RTK, nos a wak un manera kon nos huntu tambe por yega na algu kaminda ku nos por yuda suavisá maske ta pa un periodo e subida di preis. Kiko esaki a redundá? Si nos tur ta kòrda, tin dos komponente ku for di momento ku refineria, e partner operador di PDVSA no ta operá e refineria mas, a bin un gastu adishonal ku pueblo di Kòrsou no tabata tin anterior. Esei tabata e dos komponentenan 1A ku 1B pa e plan B3, ku ta eigenlijk pa garantisá suministro di kombustibel pa nos pais. Den e kuadro ei bo tin un gastu tur luna, anto e gastu ei ta wòrdu partí den dos pida. Tin e parti di kombustibel ku nos ta lever na e tempu ei cru pa nan por generá koriente ke eseinan. Awor aki ku for di 5 di yüni nos ta paga eigenlijk e Aqualectra pa por tin koriente pa nos por operá nos plantanan i tambe distribuí. Anto otro parti ta e parti di gastunan operashonal di RDK, kaminda ku pa por run un refineria, tin security, tin hendenan ku ta wak jetties, etc. Bo por tin sierto gastunan ei. Dus e dos komponentenan ei, 1A ku 1B, ku tin den e tarifanan aktual, vooral e parti di komponente 1B, nos komo Curoil i RDK a yega na un akuerdo kaminda ku nos pa awor aki te ku desèmber, anto nos lo reevaluá desèmber, nos ta hasi e komponente ei di 17 sèn e ta bira 0 sèn, anto di ora pa yanüari, dependé ku nos kon e evaluashon bai, esei ta bin bèk òf nos ta verleng'e pa 2 luna mas. Ku esaki ora ei nos por duna un alivio pa awor aki te ku desèmber pa por baha e tarifanan un tiki, kaminda ku esei tambe ta aportá lokual ku minister ta hasi, pasobra nos tambe ta nos ta komprondé ku nos ta un schakel importante den e totalidat. Anto nos a logra hasi esaki dor di huntu e dos kompanianan wak ku nos por a pone kabesnan huntu pa nos por a overbrug e periodo aki. Dus ku esaki tambe nos a duna nos parti i nos ta kontentu ku nos por a aportá huntu ku minister pa ku esei.